Aduh, si Vira ini bikin gue repot aja deh. Vira, dia mana sih? Ah, ilah. Vira. Itu bukannya suara si Viro ya? Ntar ah. Vira, mana nih? Woi. Vira, ini ada ibu gue bawakin lu makanan. Diambil ya, dia punya makanan. Makasih loh. Titip salam ya sama ibu lo. Iya. Sekali lagi terima kasih loh. Yaudah Vira, gue balik dulu ya. Bye. Akhirnya gue pulang juga.